Күндүтүк саныыр агаларын, эһэлэрин тыыл онна үлебедерэне, сунтар улуугун элгэйин илиген олохтоого Иван Анисимович Павловы тогуун саһын толбутунан ис сүрэхтен идиитик истеңлик агардыбиллер, тапталлах кейлерегер манны кетеллер. Кыхамнылах сыхынын, үтүү көмөн, өйө бүлүңүн эйеқа барга мактылбыдын дердебит. Олоққа мудырай сыхынынан, үлелебит үлүскөн үлэгинен, жоон олоққынан эн биеқа колобур болагын. Иебитинен Ольга Николаевналын, олоққытын жолунан толорон, сетті ону күн сирин көрдөрбүккүт. Иден үйереттерін тахар бүккіт, иделерін толору бағалабыт үлейд боланнар, түрәбіт ұлыстарығыр, республикаға үлелі қамсы сылжалар. Оғылыр ұл күз болын сенлері онны қос сенлері бәләқтен, ағы ұғын тенеделлер. Бастықы сенлері Эстонияға олырыр үлелер. Валерий ikki сені бәләқтен, өссі бір қос сен олатын әрір. Валентина оллақ қыз оғылық, өз қос сенін әқтір. Людмила төт оғылық, төт қос сенін әқ. Сергей сәтті сені бәләқтен білген Павловтары қаңа тасылжалар. Александр сүрбе ikki сенін әқ, сәтті қос сенін әқ. Оның Иван Анисимович барыда 30 сен, 15 қос сен ұтықтанар әйеде қос әйеде болар. Тапталлах агабыт, улахан жекерген агабыхылыга, олоққа жылургын хыктывакка, кыржиге беринмекке, барыбыт тапталыгар угуттанан туруктаг жекергенгер этенге, өссү дохуннук жоллоокту колорургор агарыбыт диэн керени керехелиллер. Сахан уротун үйерегритин туйгуна, учуталлар учуталлара, кытаанах Василий Семенович Яковлев далан атынан ортос болатын бочотта бетерене, кытаанах нейлигин бочотта олохтоого сыяна бетерене, күн сирин көрдөрбүт күн күбей ийелеригер эйга селеккей эбелеригер, кос эбелеригер, Христина Николаевна Поповага, айы сиригер үптенме түбүлөйде сеттун бес саанан ис сүрэктен эгерделерин тиеделлер. Ағабытынан Иван Лукиштын жолгутун колбон үз кыы төрөтөн ийтен үйрөтөн такаян олоққа белемне хүлэйт жоноңорон ыл оңорттон бейги мақталбыт муңура суох билигин сиеннергит қос сиеннергит учургутун утумнан эги биербит сүрэккит сылаахын көлөнеттен көлөнөгө иджаджыктырым. Сыла сымнага сидийлях, модун саналах, ахыныгас майгылах, киен көөстэх, ыра сырды кыралах, курутун ыры аргыстах сыджар иебет, дуруба ичеген бол, жоллоқ бол, курутун бихигат тыбытыгар баргыттан үйеребет, маньебыт, үйері көте сырыт, эйгінен жоллоқ бұт, күнді иебет, эбебет, қос эбебет диен үтіні түстілдер, кыргыттыра, күтіеттіра, сиеннере, қос сиеннере. Күнкі бей иелерін, әйгісті бәләғ әбәлерін, қосы бәлерін, сонтарылуғын бүлючән нехелеген бачоттақ ұлықтоғы, үлебетеріне Нұрот мастыра Марфа Николаевна Кантогорованы 75 сағын толбыты бүлігінен ес сүрақтариттен әғарделелер бары кәрені анылар. Күндік ебедігер қытанық дұрубияны, чеген чемдік тұругу, күйі оғу, тұқ барбары үтіні кәрені әрі бағарабыд. Биги тапталбытыгар угуттанан, сиеннериң, кос сиенің мичардеринен кынаттанан ухун жоллоох олохтон. Биякай угарабыт тапталгар, кыхамнигар, сүбегар амагар, күз көмө болоргар муңура суох мактанабыт. Биги эйигинен кен туттабыт, колобур оңостобыт, олус күзге таптыбыт, сыластык сыллыбыт диэн эс сүрэктен эгерделерин этеллер кергене Константин Михайлович Сунтардан, Жакускайдан, Москватан, Краснояркскайдан оголоро күтүөттере сиеннере сиен күтүөтө онна кос сиене. Күн сирин көрдөрбүт таптыр күндү ийелерин эбелерин педагогический үлебетерене Саха Республикатын үйрө кыритын туйгуна учууталлар учууталлара белиенен нагарадаламмыт Кебей улууга муниципальный урьон бочотта гражданина Сангар бүйөлөгүн олохтоого Галина Григорьевна Никифорованы сеттун бес сан томточу туолар үйрүлөх бүлүүнөн ис сүрэктериттен эгаддеен уру эхалтылларын кинекателлер. Икки улууну төрөтөн бүйбейден ийитен үйрөттерен атакпытыга турурбут үтүөгөр сирге тие сүгүриебит мактал бастыгын тиеддебит эйигинен киен туттабыт колобур оңостобут эйигин таптыбыт сыллыбыт уруубут
Künkü bey iye bitiger eyağa sebebitiger kıtağınak durubiyanı, uğun jolluğa koluğu bağırıbı diyen ehirek tılları diyendeller eğrdeni kıtta uolattara Ayal, Aysen, Kiite, Tatiana onu kün kümüs yenlere Irina, Darhan, Aysen. Bu salıdan uluğun düpsünne hiligin bachottaq oluqtoğu üle beterene kündütük sanır, ıtıktır, taptır ejiderin Nadejda Ivanovna Sivtsovanı 715 sahın tomtotçı tolbutunan ilidik istinlik ağırdeliller onna manlık ederler. Künde jibit, orta duyduttan küy soğuk inerinen oluqqor jılurgun ıhıktıbakka barı aymaqtarın taptalarınan uguttanan, aymaq jonun algıhınan arıllanan çegiyen çebdik sıldırgar bağırabıd. Kıhamnilağ sığınınan, ütüyü kömeğünen, oluqqo mudaray sığınınan, ken kol kumay gıgınan, turu ülehikkinen biyaqa kolobur boğlağın. Bağırabıd sürüldüger bar barı jolu sorgunu, almaz kurdu kıtağınıq durubiyanı, uğun jolluğ oluğu diller istin eğerdeni kıtta Balta Stepanida oğulara siyenlere aymaqtara çeriktayten boroğuntun jokuskaytan Katastan oğulara siyenlere onna ampardağ sayılık oluqtağıtara. Na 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 na
Салдан улугун барган нелеген улуктагы патриарка операция туйгуна үле бетерене өрсүлларга кинеге магагыны гөрүлелебит Фёкла Васильевна Сивцеваны Сеттун сан толбутунан айыркал магагыны бир гөлелебит жөгелере истингнике гаддедилер эн үлегар беринилер дерин билиле хаттыуна позициялы агыныга саяга сыганнах эреллер жөгерен Kergenginen İvan Enakentivich'tin oğulurun siyenlerin taptalları garubuttanan uğunluk yolluğuktuk olurun görbağarabı diyen Fyokla Vasilyevna'a tuğuk parbarı kereni, ütüğünü, sırdıgı anırlar. Günkü bir iyilerin Lubov Alekseyevna'nı Settoğun sahınan, Süyökte beylere sübürüyen, Kolcukta beylere komkuyan duran ititik istinlik ağırdalıyırlar. Taptallah yebit, Күн сирин көрдөрөн, олук ара сустуктарын намчы саннагар сүген, сүрөгүн сылаһын, дуган ийитин оголор горанан, тапталгынан убуттан ладыннар быккар мактанабыт. Өссө дөр сылларга кыргыттарын, уулун тапталларга руйдаран, сеннергер, кос сеннергер эреле эркин болден, үтөгөн тегилергер ийлек тыллары этеллер оголоро сеннере аймактара моматтан, өлөхмөттөн чыгыс кайта. Ытыктыр тапталлах күндү агаларын эхелерин кергенин эбен бутан тыйлуун бочотто олохтоого Якутск энерге бетерен энергетика Иннокентий Петрович Гороховы Сеттун саан туулар келебели күнүнен үбүлүүнен истиңник эгаделилер онно букурду кетелилер. Олокко бай көрүүн санаан күйе мелди биеха колобур буулар. Багарабыт ийеха хаксат тылга хариттар бат. Жаңа жаакка беримет кытаанак дурубияны жолло хугун улугу диен үтүүнү түстүүлөр кергене Анна Романовна, Кыга Христина, Күтүете Петр, Уолаттара Петр, Василий, Кийте Алена, Сеннере. Убастыр товарыстарын Верхоянскайтан төрүттээх энергетика ветеране билигин Чукускай коракка бочоттах сыңаланга олорор Иннокентий Петрович Гороховы Сеттун саган тоолар өрүлүйдөг билүүнен үйрен көтөн туран ититик истинлик агардылыр Иннокентий Кариакин жегергенине. Багарабын кыржары билинмекке, өссө дугун кемге жоллоктук жегергенин оголорун сеттерин өрүлөрүн үлөстөлөргөр. Эн улуугун энергетиката сайдырын тугугар, өр сылларга тахарылаактык, айымнылаактык үлелебиккинен биги кен туттабыт, колобур оңостобуттен, үйрен туран агардетен үйтар, мені қаңылы сулуугун сыймак нелегиттен Иннокентий Кариакин, 1973-1976 сылларга өлүөкмөтөгү техникумга бирге үйрөнмөт табарыгын чекиргеттере. Күн сирин көлдөрбүт күн күбө ийелерин, суун дурду кийилерин, ар тоюн агаларын, эбелерин, эхелерин, Ульяна Алексеевна Чирова, Уанна Николай Ильич Тереховы, сүрөктөрүн колбообуттара биэн сылатуулбут, керебеле күннөрү үмүтүнөн эгаддерилер Мууматтан, үйөһө бүлүттөн оголору уанна сиэннере. Сүй-сүйттен өйөһөн, сүбө-сүбөнү өйдөһөн, үйөрө жүйөрөктенен, бээбени сетерсен үлүскөн үлөгөөгөр, күнүллеңи билбекке оолорбут туа диэн сүйрөн көтөн бирергит. Ахтасаны туруокпут алаха жебит сырдыгын, алама юоппут сылаахын, амарах санаагыт сыжаайын, өйдүй санын сыжыакпыт, санаагыт өлкөм үтүөтүн, сүрөккыт истиң ийеитин, сеннергитигер иитиякпит диэн таптал мактал тылларын күндүк өмүз жоннургар ыталлар. Thank you.
партыхан нелегер олорор ытыктабыллах саңастарын Варвара Егоровна Зарянованы үбүлүйдәк күнүнен онна обайдарынан Егор Григорьевичтын ыыл болан Заряновтар ден элбек оғылақ ыыл болын олор бұттыра бейхін сылынан истинлік ағарделейлер бастың бағасаналарын анылылар. Биһиги саңаспыт Варвара Егоровна, убайбыт Егор Григорьевич, өрсылларга бартыхан, жүрүл комус народный ансамблын активнай кыттылахтара. Биһиги аймакка курук, күйс кеме болар жамутугар, парга мактылбытын дердебит. Багарабыт күн сирин бары керетин, кескиллеген. Оғылар гуд, сенергет, жүгас аймак жамут алгыхынан, тапталынан кынаттанан, үйрі көті оларын ден, алгыспытын, сырдык санаабытын дердебиттен, эгарды тыл эйгахин эрекехин этеллер, Неустроевтар, Зыряновтар, Петровтар. Таптыр убайдарын Виталий Семенович Михайловы самай керекемге айылға оқтуда, нюргон тұллыйда, қос қас көтір кынаттақ келейді, түрөбі күнді бүлөйді күнінен истинлік әғаддерейдер, олы сүйерен долгуян тұран бұқырды кетелдер. Үра санаң ұпсан истин, үтюе санаң үксен истин, дұрубияғын көрінен чеген чепдік сүтчан оғылыр бір сиенлергер, аймақтаргер, Өрсылларға дұрда қаққа, өйбіл боласыры дейлер істің әғаддәні күтті балтылара Раиса Лидия. Күнді күн күбей иелерін, әйіғастай бәләқ әбәлерін, ғорна үлуғыттан түріттәғ үлеметіріне София Егоровна Романованы күн сірін көрбіткәрі бәле күнінен 6-15 сағын толбытынан үс сұрақтырыттан әғарделен маннық ихирақтылары тердәлер. Бастың бағасан абытын аныбыт, сақал мағыны катанақ дарубияны, үгіс әлбәқ өрілері, ұғын жаулағы ұлығы. Ән үрдігінен құрук күн сыжайдынден алғыс тылбытын аныбыт, таптыбыт, сыллыбыт келлер істің әрдені күтті, ола сенлері күргіттара онына күтеттірі. Тапталла хытыктыр ағаларгар, эхелергар, убайдаргар, бұраттыргар, сунтар улуын күйкен хелігін олықтоғы Анатолий Васильевич Даниловка үтө маана алтуын 5 саан толбыт үйрілі құбілуінен, ес сүрақтан тақсар сақалы сайғастылынан әғірді әгелгетін анылдар. Бағаравы түтөкен кейбітігер чеген чемдік болуыну, бастың санаң барғара, сорғылақ санаң салалла, кере санаң кескілене, ғыра санаң тулы тұруқтын, бейгені күні көлдірбіт оғылырғын бүйбейден, иетен, үйретен, олық үйрі ектіргер такаян, сүбелен, амалан, бейбіт солбутын, испетін болуынар, жон оңырбұт бары түйіғын мәлде өйттүйбіт, әйеға сүгірген мақтанабыт. Таптыбыт, кен тұттабыт, ыға куғабыт, сыллыбыт ден сүрегі сылағынан куғар, әйрек тұллар әтелдер оғылыра, кейіттері, сенлері, нүрбаттан, мирнеттен, ұдашнеттен, чуға саймақтары күйкеттен, сонтақтан, жүкускеттен. Үйе жаңы долғалақ нелегер олырыр, жекерген әркін күрдің әрелләқ аға бағылыға, күнді тапталлақ кергенін, ағаларын, әхәлерін Иосиф Васильевич Слепцову 6-10 сағын толбыт үйрілі күнінен итейтік істіңдік ағырдылейлер, ғыз маңытын кенеқа анылылар. Кыржыбакка, ылжыбакка, өссө дохумнук, бегиннин бирге, үтүү сыгымынан, мындыр толкуйгунан, күйс көмө, сүбө ама болан олоронгор багарабыт. Бары үтүү кармактанабыт, күйске да күйске таптыбыт тилдер Иосиф Васильевичка, Кергене Антонина Васильевна, оголоро кийиптере күтүөтө сенлере. Yeah.
Ağ kergenin, gün kübey iyelerin, eyağız elekkey ebeğelerin, o saldanılığın Rusya üle geroya Mikhail Nikolayevich Gatovcev atınan Tanda Orta Skolatın direktere Nadejda Mikhailovna Igorovanı Öbülüydeğ gününen iz süraktırıttan üyren köten tıran əğirdeliller. Eğigin ayımyalağ pedagog, talanlağ salayatçı bıgıtınan John Serge Ümbüktük sığınalırınan kiyen tuttabıd. Tabullağız tolkuygun, sağanı arayar joğurgun, innikiye julurgun, üleni öre tutarmaygıgın kolaboran ustabıd. Ol kurduk üye çepperin ustalağ doğratıgar, Tanda Orta Skolatın direkterinen enkele soğuk öleleğengen, kollektifkın, üyrenatçilergin, ürbük tahımına tahardın. Rusiyağa biller agroskolanı teriyengen, Moskva, Sankt-Peterburg oratlarga ıgıtıllar, bütün doydu qabanlağ arhas koyaqtarga, lauriyat, kıyılağ adın sekistin. Сахабыт сирин үрдүк өйрәген кахаларын кытта, экология, география хайысқадыгар, ты сирин оғылыры чинчилер, үйередер, сайындар әйгелерін түрттәдін. Күндіттен күнді тұмыстыттар кейбет. Кәребәйін кәқтебәкке, күрджір дейіні білімәкке, бұқ үрдүк сырды, сыжая, күлі үйере, барыбыт тұғығар кахалла, салайыр осқолан, үйередер үтчатын, сахан нұротын кәскілін тұғығар үлелі қамсы сырыт. Таптал, мақтал арғыстақ, алғыстақ артығын арылан истенден алғыс бағынсылылар, кергене оғыла кейді сенлері. Саха Республикатын үйрегілейтін тұйтгына, Саха Республикатын үйрегілейтін үтілі әхүләйті, Россия үйрегті әнін бочотта үләйті ұс алдан ұлығын Михаил Николаевич Готовцев атынан Тандор Тосколатын директері Надежда Михайловна Егорованы 6-5 сан толыр үйрілі күнінен істіңлік әғаддәлілер бейірек тұллар анылыр. Ән білігінен көрігінен табыллағыз толкүйгінен айымнылағы үлігінен bir bige sanağınan salaytaran Tandor Toskulatın ülete topsar vadna saytlar. Ülelevit sılların ustalağ tuğratıgar bige oskulağı tülete kamnaha kiyen eggeğe bilinne atı suola dorgon noktuk attanna. Oskulu ülete sultan sıl ayı birten bir sonun kayısqını tutuhan ürdük ükteli davayan taqsarıgar barı küyüskün kıyakın satabıldın uğran turan ülelirgen behiribit vanna ürdüktük sığınalıbıd. Ол ен ән әлбәк үйреппіт оғылырын біргелілер коллективын, жоның сәрген мақталын лыққынылаған. Надежда Михайловна, үгі сүйрілі күннен, салпат сарғылақ састын, әйеқа чеген чәбдік дұрубияны, ұғын үйені бағарабыд. Жекіргенгер онына тұс олыққыр жол үйрен әрдестін, ұллықта қыра санаң барыта барғара туылын ден, әғірдетін танды ортос қолатын коллектива ұйтар. Кереге үтүйөгө сирдир аналлах тапталлах кергенгер ийелеригер эйегес эбелеригер Евдокия Христофоровна Стручковага 6-5 сагын доллар үтүү маны күнүнөн эс сурактан таксары сакалы саягас тылынан уруйулуутун эгерде эгел кетинен ылдар. Сурагын сылаахын билим сүмөтүн бийеге бир битингин барга мактал бүтүн тердебит. Ырасанан тола туруктун Ұғын үйелеғ олығу, сымыра таз күрдік күтанық дұру бияны, істің алғыспытын аны білгелер бары үтіуіні күтті, кәрінгіліне күрдіктара күтіеттері кейді сенлері өсенлері. Үтіу маңы күнді кейіттерігер Саға Республикатын дұру бия қарыстабылын үтіуілеғ үлейті үлі бәтеріне Наталия Самуиловна Черепановаға үргөйдөк күне үйден келбетінен Алтын сағынан ейін қойын ұтықтан, таптан тұран әғәділерін әтелдер. Құрутын бұқырдық бейгіні үйерден, іс тұрғын тұрғыра тұрдын, жол тосқойдың үйері күсәтін, санабыт санаң туылан істін, ден бастың баға санабытын, тиеттеві дейлер сұнтартын кергені Николай, Уолы Семеновна, Любовь, Люция, Лидия, Людмила. Ты лох
dörüyüm Sibekilere de terk eyder Ey gün bin manla yura bir Gün bit yüzgiye be Dinliti alemiske uğrayı bir Tügenin eydirini Latinin antina Onda var gün dağını Yeheler itiler namınlar Sana talları dağını Ey gün bin manna yurabi Gün git yüzgiye Tiyele miske uğrayı büyüt Tügenin eydirini gel Ey gün bin manna yura büyüt Gün git yüzgiye ber Tiyele miske uğrayı büyüt Tügenin eydirini gel Sirger sağmay gündü çugas kihileri ger taptalla günkü bey iyeleri ger eyağa sebeleri ger ölüyokme tokotuttan tölüttek Maria Fanasyevna Hudayeva'a ütü manı gününen iz sürekten taksar sakalı saygas tılınan uru yuluğutun eğende gelgetin anırlar. Oğulurgun gün sirin köddürün ülehe John Gılongort'tan en tığınlar bigenen gün bugün beygi yolluak put. Süreğin sılağın, bilin sümetin biyeğe bir bitin ehin mahtınabın. Bağırıbıt uğun yolluğa koluğu, kıtanıq durubiyanı, çegeyen çebdik bol. Bastın sanağın barğara, sorgulağ sanağın salallı, kere sanağın keskillene, ıra sanağın tuğla turuqtun diyen. Eğer deliller kergene oğuluru senlere. Gün tine gündü, gün kübey iyetiger, kergeniger, baltatıgar, ecideriger, men hanılısın törüttek usaldan luğun barogun nehilegin elehinin oluqtuğu, saqasirin üreğiritin toyguna, örsıllarga elehin oskolatıgar uçutalınan ülelebit Anna Dmitriyevna Alekseyeva'a altın sahın tolbut ürülek gününen eğerde egelgetin terdeller. En
олоққа үләға жылғырғынан, жоңға үті сығыңынан бейгі кейін тұттабыд. Бейгі тұспытығар ақсабат қағымнен, мәлджі күз көме болы сылжырын ехін істенлік мақтанабыд. Бағарабыд жәген чәбдік дұру бияны, оғын жаулағы олығы. Бейгі егін күз-күді күз-кі таптыбыд, сыластық сырылатшы сылылыбыд, егінен кейін тұттабыд дейлер тапталықытта, күлға айта кергені Егор Дмитриевич, мән саңалас қаптағайыттан, тұмылыттан, осалдан әлігеніттен, бұрғынуттан, соқтұтыптан, жүкіскай қораттан бары аймақ жанныра. Намылу ғығарылыры күн күбе иелерін Фаина Ивановна Пестрякованы алтын саң толбы түбіреді күнінен ететік істінлік әғадді дейлер, үйрінік сәтір ейлі ақтылары кене қанылылар. Әнедір саскар әлбі қолық соғытық қалан, қолық ғыр ұқсуларын көрсін, күйісті ақсананы ұлынан бейгін атақ бұтыға тұру бұққар барға мақтал бұтын тередебет. Күндіттен күнді иебетігер, бағаравын баға санаң туыла тұрарғар, бұқырды көрі оғылырғыр сиенлергер сүбема бола сырып, дейлер тапталы мақталы күтті оғылыры кейіптері күтуеттері сиенлері. Жұрыпчытағы 10-100 нөмірді ұспытуға, тұғыншы 907-17, тұғыншы 906-10 сылларға бірге өремет өләні әқтірігер, нам негелеген олықтығы Фаина Ивановна Пестряковаға 6-10 сағын толбыт кере бәле үргейді күнінен бірге өремет бары оғыларын атыттан әғірдегерін ұйталар. Олырбыт олық қор, олық оғылын, мұғылын, күсті ақсанағынан әрдәқтік туыран, күйілақ тұқсыбыққынан кейін тұттабыд. Бағарабыт оғыларым, жүгаз жаным, доғыттырым өйебілдерігер, тапталырығыр ойдаран, әдерді әрчіме, сарғылақ байылыат олығы. Үрі ғылласпатын, жаулық болден кәрені кәрәлелер бірге өрәмет оғылыра. Тойбақай олықтығы Нюргуғын оға сайдар кейінен ете әтшіте, күндітік саныр кейілерін Мария Петровна Савинованы үйен арда құбілуінен іс сүректеріттен үйерін көтен туран ете-етек істіңлік әғаддәлілер онына бұқырды кәтәлілер. Бағарабыт чеген чепдек дұрубияны, күн сірігер бар бары үтіені керені жолу сорғыны, санабытың барыта сатанның, үлен қамнан сетігілер, өссі сайдан істенген, алғыс тылбытын аныбы дейлер үйерін туран иеті Зинаида Васильевна, кергені Иннокентий Елисеевич, оғыты Георгий, аймақтарым.